Judul, Mengatasi Sakit Panas, Sakit Kepala, Batuk, dan Flu dengan Obat Herbal. Halo semua, selamat datang kembali di channel kami. Hari ini kita akan membahas cara mengatasi gejala sakit panas, sakit kepala, batuk, dan flu dengan menggunakan obat herbal. Ketika tubuh kita sedang berjuang melawan infeksi, adakah yang lebih menyegarkan daripada mengetahui bahwa ada solusi alami yang bisa membantu kita merasa lebih baik? Nah, jadi simak terus. 1. Jahe. Jahe tidak hanya menambah rasa pada masakan Anda, tetapi juga merupakan obat yang sangat baik untuk meredakan gejala flu. Anda dapat membuat teh jahe dengan memotong beberapa potong jahe segar dan merebusnya dalam air panas. Tambahkan sedikit madu dan lemon untuk rasa dan manfaat tambahan. 2. Madu. Madu adalah obat mujarab untuk sakit tenggorokan dan batuk. Campurkan 1 atau 2 sendok makan madu ke dalam teh hangat atau air lemon untuk mengurangi gejala batuk dan radang tenggorokan. 3. Echinacea. Suplemen Echinacea dapat membantu meningkatkan sistem kekebalan tubuh Anda dan mengurangi durasi flu. Tambahkan Echinacea ke dalam rutinitas harian Anda untuk melawan infeksi. 4. Daun mint. Daun mint tidak hanya memberikan hembusan segar pada napas Anda, tetapi juga membantu meredakan sakit tenggorokan dan memperbaiki pernapasan. Cobalah minum teh mint atau menambahkan daun mint segar ke dalam air hangat. 5. Bawang putih. Bawang putih adalah pilihan lain yang baik untuk membantu melawan infeksi saluran pernapasan. Konsumsi bawang putih mentah atau tambahkan ke dalam masakan Anda untuk merasakan manfaatnya. 6. Kayu manis. Kayu manis memiliki sifat antimikroba dan antiinflamasi yang dapat membantu meredakan gejala pilek dan flu. Tambahkan kayu manis ke dalam makanan atau minuman Anda untuk merasakan manfaatnya. Jadi, itulah beberapa obat herbal yang bisa membantu mengatasi gejala sakit panas, sakit kepala, batuk, dan flu. Tetapi ingatlah untuk selalu berkonsultasi dengan dokter atau ahli herbal sebelum mencoba obat herbal baru, terutama jika Anda memiliki kondisi kesehatan tertentu atau sedang mengonsumsi obat-obatan lain. Semoga Anda segera pulih dan kembali merasa segar. Jangan lupa untuk berlangganan channel kami dan tinggalkan komentar jika Anda punya pertanyaan atau pengalaman yang ingin Anda bagikan. Sampai jumpa di video berikutnya.